Hello guys, welcome back my YouTube channel. Udah 3 hari gue nggak update vlog di YouTube dikarenakan gue dari Minggu malam dari jam 9, terus Senin, Selasa, Rabu gue sakit dikarenakan gue itu demam, terus kepala gue sakit, mata perih, dan gue nggak bisa ngapa-ngapain. Dan sekarang gue juga masih sakit, gue masih flu, tapi gue berusaha untuk upload video di YouTube karena gue kali ini mau unboxing. Yeay! Gue mau unboxing apa ya? Jadi gue mau tunjukin sesuatu. Ini gue baru beli laptop di Shopee. Gue beli merek Asus. Mudah-mudahan laptop yang gue beli ini bagus ya, hasilnya memuaskan. Dan lihat, dan gue belum buka tuh, gue belum buka ya. Jadi gue rencananya mau buka sekarang sekalian unboxing gitu. Lihat tuh tempelannya banyak banget ya. Oke, gue sekarang buka. Nih gue beli laptopnya 14 inch. Jadi untuk di rumah, karena laptop gue yang lama tuh rusak. Oh, jadi mendingan gue beli baru. Ini Windows 10 yang terbaru. Udah berhasil dibuka. Ini ada kwitansinya ya. Tuh. Sekarang kita buka. Wah, gimana? Ngeri juga nih. Gue bingung sekarang bukanya gimana. Aduh. Tuh, gue pikir langsung laptop, ternyata di dalam ada lagi begini. Wah, keren banget. Dan ini, oh, dapat tasnya, keren. Dapat tasnya tuh.
laptopnya. Tuh. Inilah laptopnya, dadah, Asus. Dan gue emang pesen warna putih. Terus kemarin tuh kan gue beli di Shopee. Penjualnya nanya sama gue, Kak, mau yang aqua blue apa yang putih gitu kan. Gue pikir aqua blue itu apa ya maksudnya, mungkin warna biru yang ke laut-lautan. Terus gue bilang ya udah putih aja deh. Nih putih 14 inch. Wah lumayan gede, gue suka. Dan kenapa gue mau beli laptop baru yang model ginian, karena gue mau belajar edit video. Nah kalau belajar edit video kan enak, gue nanti bisa edit video vlog gue di Filmora Go tuh. Lalu seperti ini. Nah lumayan 14 inch gede, gue suka. Tapi jujur kayaknya gue rada menyesal beli yang putih. Harusnya aqua blue ya, lebih keren ya warnanya. Tapi ya udahlah, nggak apa-apa. Putih juga oke sih, karena kan gue nggak pakai kemana-mana, gue hanya pakai di rumah doang gitu. Nih, ya kalau mau lihat port-portnya seperti ini tuh, lumayan. Terus ada tempat CD tuh, jadi bisa nonton gitu. Oke deh, dan kita lihat dalamannya ya. Nih laptop gua teman-teman, tuh warna putih 14 inch. Lumayan ya buat ngetik-ngetik, oke. Kalau mau belajar ngedit video juga oke, gede, gua suka. Oke, sekarang gua mau colokin ke sini. Oke. Dan sini. Oke, gue matiin dulu ya, nanti kita lanjut kembali. Nah, kalau ini tas laptopnya keren ya, tas ransel begitu. Tuh, wah, dapat tas ransel baru. Tapi ini buat laptop, keren ya. Mari kita lihat isinya. Isinya tuh, ini ada dalam, ada kantong. Terus ya karena untuk laptop punya, ya jadinya gini doang. Tuh. Ya lumayan bagus lah, dan gua puas sih. Oke, segini dulu vlog gua udah selesai unboxing laptop terbaru gua. Dan laptop gua ini masih dalam proses download. Oke, thank you for watching. Jangan lupa untuk subscribe, share, like, and comment. Bye.